Radio Fest Kwadrans do godziny 10. A teraz razem z nami, Grzesiu, Frela Blue, bo to poniedziałek, ta pora. Witamy serdecznie. Dzień dobry, Frelciu. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Fest, wszystkie słuchaczki, witam Grzesia, witam Marcina. My cię Witamy witamy cię. słonecznie. O, bardzo słonecznie. A u was jak? U nas bardzo pochmurnie, ale stosunkowo ciepło. Jest 18 stopni, 20 będzie nawet do 21 ponoć. No to teraz to słoneczko, co było u was tydzień temu, jest teraz u nas najprawdopodobniej. O, Natomiast, Frelciu, takie pytanie, bo oczywiście ja tak uważam, że w ostatnich czasach, w ostatnich latach bardzo dużo przywiązujemy wagi do tego, jak dbać o zwierzęta. No sporo osób na przykład nie miało kiedyś zwierząt, teraz ma. Czy mają kota, czy psa. Czy ty na przykład masz jakieś zwierzę w domu, czy też zwierzęta może, nie tylko jedno? tak, ja już całe życie mam zwierzęta w domu. Aktualnie mam psa, chomika, rybki i papugę. A było tych zwierząt, miałam jeszcze 5 kotów, w ogóle już miałam dużo psów, całe moje życie się wychowałam z psami. I ja uważam, że zwierzęta najbardziej potrzebują po prostu miłości i porozumienia. Trzeba patrzeć im głęboko w oczy i zaraz się wie, czego one chcą, czego one potrzebują, czego wymagają, jakie... No, a one tak samo też patrzą na nas i zaraz nam dawają to, co my potrzebujemy. Jak jestem smutna, to mój piesek zawsze przychodzi, się przytula i poliże mi nogi i w ogóle jest cała taka Chce cię kochana. pocieszyć po prostu, o właśnie. Tak, pociesza, przytula się. Znaczy wiesz, jak ja patrzę na swoje koty, to mam takie wrażenie, że jak rzeczywiście w te niebieskie oczy popatrzę, to mam takie wrażenie, że one przeważnie tylko mówią do mnie, daj mi jeść. Także to tak najczęściej chyba bywa rzeczywiście, ale potrafią Tak? się też odwzajemnić. Tak, Ale tak, to jest właśnie różnica między kotami a psami. Koty to jest sama anarchia. One bo otwórz mi drzwi na balkon albo do ogródka Tak i jest. otwórz mi puszkę z jedzeniem, a potem pogłaskaj mnie jak chcę, a jak nie, to daj mi spokój. Tak, no ja tak. miałam też 5 kotów w życiu, także wiem jak to jest. Dla mnie najlepszym przyjacielem jednak jest pies. Pies się cieszy, jak przyjdę do domu, nawet na chwilkę jak wychodzę, jak ja przyjdę z powrotem, ona się cieszy, jak mnie rok nie było. Obojętnie, mogę być zła na nią, skrzyczeć ją za coś. Jak przyjdę z powrotem, to ona znowu się cieszy, nie jest nigdy obrażona na mnie. A kocika potrafiła się obrazić, czasem kilka dni na mnie nie patrzała. No tak, tak. No koty to jednak koty, mają swój charakterek, nie da się ukryć rzeczywiście. No. A Grzesiu, ty masz jakieś zwierzę? Bo tak chciałem dopytać jeszcze, bo tak milczysz. No milcza, bo o czym wy tu godocie? Nie żeby ja się zaściął chwalić, albo co? Co to ty 2 koty, ty psa, papuga, Marcin. A ty? 27 kur. 24 króliki, 30 gołębi, 15 nutrów, psa, rybki w akwariumie i 2 papugi. O, I Zeruje. o czym z wami tu gadać? no tak. Powiedz Grzesiu jeszcze, jak one się wszystkie nazywają. Nie, to tego nie spamiętam, ale na przykład kury były, wśród tych 26 kur to było 7 liliputków, a reszta te wielkie, nie? Króliki miał belgioki, te szynszile i takie kalifornijsko rasa, te tako biało z czarnymi uszkami. Gołębiek miał papuciory, 5 briwów ino, ale oni furgą. I sztrasery, chyba z 10 traserów. No także, no... I to Małe wszystko w zoo. jednym ogródku? Wszystko w jednym ogródku. Coś To niesamowitego. drogi nie? ten ogródek. Tak, tak. To by taki 500 metrów kwadratowych, także no. gospodarz pełną gębą, można powiedzieć, taki. O, proszę bardzo. No, Ja nie mogę. No i tak jak ty godosz, że jak ja z tymi królikami na przykład się oswoją, no to one też ją wyczuł, ty nie powiadają, a weź no, żeby mnie na święta ślasnął, nie? A tym drugim, Grzegorz, co ty opowiadasz? to wtedy bo to, Grzegorz, ale tak naprawdę z tych zwierząt, które się dostało ci, czy? a no jak to było w czasach kartkowych, Marcin. Aha, no. jeszcze. No, oni mnie... Ale A ja to myślę, że ty teraz jeszcze masz te wszystkie zwierzęta. Nie, teraz już już. dogadywał z królikami dzień egzekucji. Coś nieprawdopodobnego. Dobrze. Frelciu, to możemy jednak... Ja już nie wiem, co powiedzieć. Dziękujemy ci bardzo. Ale ja wiem, Tak? co Wierszyk powiedzieć, bo miałaś jeszcze o napisałam- piesku. Tak. Tak, ja napisałam O, tak. dla mojego pieska napisałam wierszyk. Słuchajcie. 4 łapy, mordka kochana, merda ogonem już od samego rana. Najchętniej leży ze mną na tapczenie i mi podjada drugie śniadanie. Jak tylko na moment wychodzę z domu, nawet po cichu, nie mówiąc nikomu, wracając, wita mnie skacząc z radości, przeszczęśliwa, szalona z wdzięczności.
wiernie przy nodze, ku sercu lgnie blisko, kumpelko, smaty, kochane psisko, nie powie nigdy złego słowa, do każdej przygody ze mną jest gotowa. Bo moja suczka na imię ma Molly. Wegetarianką jest mimo woli. Najbardziej lubi długie spacery, potem fasolkę, pizzę i sery. Słucha na słowo, ale tylko mnie. Hipnotyzuje, jak czegoś chce. Jak ją wykąpię, dziwny ma zapach. Moja córeczka na 4 łapach. No pięknie, No fajnie. pięknie. Ale Naprawdę. jak ty, tak fasolka i po brytońsku fasolka. Ja, ona uwielbia fasolka i po brytońsku. Ja i słyszał, że jest specjalista. taki jeden mądry pies, że jak mu dasz fasolka po brytyjsku, to te mięso wyżery, a te fanzole zostawi. Ale u nas nie ma mięsa w domu, wiesz? U nas nawet pies jest wegetariański. Ja? Ale tak dobrze jej to służy, że jak weterynarz ją co roku widzi, to mu się wydaje, że to ona ma 2-3 lata, a ona już ma 9. O, no to widzisz, to A dobrze tyś jest działa. wegetarianką? I ja jest weganka. nawet. Wegan, Wegetarianka już od a 27 ty się lat. musisz uważać. Na co? No nowo odmiana koronawirusa, właśnie wegańskie. Koronus ty weganem typu weganem wegańskiego, się nie chętą. bardzo ciężki. Wiesz? Bardzo dziękujemy, Frelciu. Wszystkiego dobrego Ja oczywiście. wam też dziękuję. Wszystkiego dobrego, powodzenia, pa, pa. Pozdrawiamy, do usłyszenia, dziękujemy. No i zagramy coś teraz z repertuaru Freli Blue. Proszę bardzo, Ja. pojawi się na antenie Radia Fest. A Taka oto potem może coś o królikach, może, albo o królikach. no... A jest taka piosenka. piosenka o królikach No nie jakaś? wiem właśnie. No. To coś może Ty się poszukamy. Tak. dziwisz, ale wiesz, ja żył jeszcze w tych normalnych czasach, kaj się kury hodowało na jajka, na rosół, króliki, żeby na święta, wiesz, jak mieć mięso, nie, gołębie na zub, najbardziej zdrowe. Wiesz, ile rosół z gołębi nawet lekarze przepisywali dla dzieci z anemią i tak dalej. Także wiesz, no w tej chwili jest to trochę niemożliwe, jak ja powiem, że się na święta króliki zabił, żeby mieć mięso, nie? Mógłby się ktoś wyobrazić tam, ale no niestety tak było i tak to ma być. Tak nie, żeby tam pieska na powiedz podów, a pies miał być przy budzie i tego wszystkiego pilnować. No tak, ale A teraz mam pieski domowe teraz też. się No już właśnie. pozmieniało. Dobra, co tam można tapecie? A teraz Frela Blue będzie, uwodzi na O, Ancika. Tak jak obiecaliśmy, to zagramy. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Anciku, daj mi kusika, pójdź, ja ci pokorza ta technika. Legnij się sam na szezlongu, nauczę cię poręcz longów. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Wyjrzyj się na moje serce, kiedy klupie ino do ciebie. Badnij się we moje ślepia, ale uwiń się hopie, bo ci rypna. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Gry mam gryfny jak aktorka, by dać ci siedzieć przy gorkach. Dom twoim bajtlom nupę, a jak nie chcesz, to skocz mi na pukę. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej Anciku, ja
ci coś fajnego dom. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. To oczywiście uwodziny Ancika i Fryla Blue na antenie Radia FS.